Tanel Leok, pikk ootamispaus on läbi, sa ei saanud ju oma hooaega alustada nii nagu soovisid, et tuli väike lõikus ja et kuidas sul see avaetapp läks peale niisugust suuremat pikemat pausi? Jah, et mul oli peale, kui paus oli, siis ma käisin põlveoperatsioonil jälle ja no nüüd kolmapäev-neljapäeval sain korraks sikli välistuda, aga võib-olla juba siis sõitsin ennast liiga hellaks ära, et seda oli päris keeruline, et biopesad oli täiesti villis ja piirusin esimese sõiduga ainult, aga noh, selles mõttes oli hea, et algus on tehtud ja eks põlv veel vajab ka remonti, et ei tohigi väga hullu panna, et mõistusega võtta, et siin 2 nädalat veel ja siis ma loodan olla nagu paremas konditsioonis. Füüsilise osas ei olegi väga hullu, et pigem niisugused sõrmed ja biopesad on vaja paika saada, et jah, 2-3 nädalat kusagil, siis peakski olema juba see vorm käes. Et ühesõnaga praegu siis toimetad kodumaal ja valmistud vaikselt Pärnu etapiks? Jah, mul on plaanis Soome minna, et võistlus on niisugune, et ikka isegi trennis, et ma võin isegi trennis sõita lahtisemalt praegu, aga võistlusel, kui see pinge on peal, oledki rohkem krampis ja siis ongi keerulisem, et praegu seisuga plaanin minna järgmine nädalavahetus Soome võistlema, et mul nüüd tänasega tuligi väikene paus sisse, plaanid olid vähe teistmoodi, et esmaspäeval juba sõitma minna, aga biopesad on nii katki, et ma pean vist teisipäevani lükkama selle plaani. Praegu nüüd MM-organisaatorid jälle lasid uue kalendri välja, et kui palju see mängimine, ütleme, sind kui sõitjat ja sind kui tiimiomanikku mõjutab? Praeguse seisuga tegelikult, mulle isegi sobib natukene, et 3 etappi Lätis, Keekom siis alustada niimoodi, see oleks nagu super. Ja niimoodi isegi Loomelis 3 etappi ja Itaalias 3 koha peal oled, et see on nagu kulusid võtta, siis on nagu kõvasti soodsa. Nüüd tuli ka see uudis välja, et rahvuste kross läks nüüd Inglismaale, et kumb sul rohkem seda rada meeldib, Mäterli või Ernee? Mulle meeldib mõlemad, aga huvitav oleks minna Erneesse tagasi, et mulle viimast korda, kui ma seal sõitsin, täitsa meeldis see Ernee rada aga ega mul Inglismaa vastu ka midagi ei ole, et meil tulebki oleneb, kuidas kõik vorm ja asjad sujuvad ja kuidas meil siin kiirused poistel kellelgi on, kes kiiresti sõidavad, aga praegu on veel vara, et siin oligi see paus sees, et nüüd tulebki hakata jälle laduma rohkem ja eks ma saan ka nüüd, et on pikk viivitusperiood olnud, et on kibelenud küll, aga ei ole kuhugi nagu sikli selga saanud veel. No, sul oli paus, aga andis see sulle rohkem aega poiste kiirust timmida, et nemad tegid ju päris tublit tulemust täna. Jah, olengi saanud oma poistega tegeleda ja see ongi üks negatiivne asi on võib-olla positiivne teises küljes, et mul ka Travis ja Sebastian tegid väga head sõitu, et Sebastianil ka oli väike kukkumine all, et siin ei ole sõitnud päris pikemalt, aga mõlemad poisid tegid väga head esitused, et ma olin väga rahul. Ja sul siis praegu hetkel on pigem selline siht 20 rahvuste kross, et selle saaks tippvormis olla või? Jah, aga ma kõigepealt pean oma hoo siin Eestis üles saama ja hakkama võitma siin, et midagi muud üle ei jää, et kui tahad ikkagi tiimis olla.